Красноармейскинче футбол юхӑмӗ вӑй илсе пырать. Кунти «Факел» команда республикӑри ветерансен футбол чемпионатне те хутшӑнать. Ҫак кунсенче красноармейскисем килте Шупашкарти «Волга-ТАВ» командӑна йышӑнчӗҫ. Районта ветерансен футбол юхӑмне 2014 ҫулта ҫӗнӗрен пуҫарнӑ. 40 ҫултан иртнӗ спортсменсен мини-футбол лигине те йӗркеленӗ. Унта пилӗк команда хутшӑннӑ. Республикӑри ӑмӑртусенче район чысне хӳтӗлекен команда пуҫтарас ыйту тахҫанах пиҫсе ҫитнӗ. Кӑҫал пӗрремӗш хут ветерансен футбол чемпионатне хутшӑнма заявка панӑ. Трак енсем виҫӗ вӑйӑ ирттернӗ. Юлашки тӗлпулу Шупашкарти «Волга-ТАВ» командӑпа пулчӗ. Кил хуҫисем хӑнасене 2-0 шутпа выляса ячӗҫ. Пирӗн ачасем, ҫамрӑксем пирӗн ҫак аслӑ ҫынсене, аслӑ ветерансене вылянине пӑхса савӑнччӑр. Вӗсене курса интернет умӗнчен, телевизор умӗнчен уйрӑлса ҫак стадиона килсе аслисем пӑхчӑр тесе, ҫав шута илсе воспитани майлӑ пултӑр тесен те ҫак турнира хутшӑнас терӗмӗр. Республика шайӗнче выляни пире тата Раҫҫей шайӗнче выляма пулӑшать. Эпир сентябрь уйӑхӗнче кашни ҫулах Сочи хулине кайса Шупашкар, Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлетпӗр. Вот унта выляма хатӗрленетпӗр.